25 juin 1998, imi aṭas n yilmeẓyen rzan iḍelli ɣer taddart-is n Tewrirt Musa Waɛmer di Bni Dwala, i wakken ad smektin amulli wis 20 n tmenɣiwt n Meɛṭub Lwennas. Malika Meɛṭub, weltma-s n Meɛṭub Lwennas, terra-d ɣef yiseqsiyen n umeddakel-nneɣ Ɛumar Ḥamami. Ayen akk d-yenna Lwennas, ad tafeḍ d tidet, d ayen ttḥulfun yemdanen, d ayen daɣen umi ssaramen yemdanen. Yerna yerna-yas lmusiqa deg wacu Lwennas d anaẓur complet. C'est-à-dire ulac amḍiq yeǧǧa ur yeǧǧa, la les paroles, la la musique, yerna lḥen-ines, il est particulier. Sina daɣen amdan amek yella, d win i yeskafaḥen, mačči kan yeqqar-d, lameɛna ayen i d-yeqqar yessefɛal-it. S wakka ihi ad nili nekfa aɣmis n tmaziɣt n wass-agi, ad ken-ǧǧeɣ akked yisallen n waddal.